Hinkhe jotono sari kaham. Hinkhe kha khlaio ani family member, ani friend rok jotono kaham tongna hinwi. Hinkhe chwngbo kaham no. Hinkhe jotono kaham kwrwng khe tongbaidi. Hinkhe o koyek din tamoni sanai daily no tangkhe paile wngwi tongkha ang kisa. Tangkhe bwsani online class wngmani bagwi ang boni dino duibar wngmani bagwi ang paile wngwi tongkha kisa kisa, hinkhe phungo bo boni class wngnani swkang ang samung painani bagwi kisa tara hura tara hura khe tango, hinkhe bo class paina paina 12ta rok prai baji thango, hinkhe waisa waisa 11ta rok, hinkhe samung paina paina mairok chalaio, hinkhe ba haikhe vlog khlaio, complete khlaijakya, omo hai mangni tongkha, hinkhe tini tabuk kisa free, hinkhe taisa tongkha hinkhe boni class wngnai, hinkhe o time o kisa free wngkha hinkhe o time o kisa norok bai kok sawano malaiano hinwi phaikha nong bwskango, hinkhe tabuk to kun jaga phano nokhor maya ba nogo no haino tamo hwnai nogo tong tong ren bahai khe jan pailaiya saisi maya tobo nogo no tongwi no enjoy khlai tongbaio. Chwng hinkhe norok bo haikhe tongbaidi, tang khlainai chini yang to mane mic allows khlai tongo thaisingo, khwnani thik hinkhe 12ta jora se bazar tongnai hinwi, hinkhe aboni pore to lockdown wngwi tongnai hinwi, hinkhe ani to kun jaga to nongkhorjakya ang to nogo thang kisa aswkno, hinkhe tabuk tei kom wngjak sinai thangmani rok. Hinkhe tabuk kok sate sate iko ang tabuk ri swngwi naukha nogo jokhon tongo hwnkha hinkhe ba ri mang tago hai phano to ang ri tago o je 2020 ni theke o corona phaimani theke ri mang takjagwi tongo. Praino kisa mas kaisa rok gap nawi nai tagwi tongo. Omo kintu lerkha ang uak chador sasumani pore, riginai set sasumani pore. Omo tabuk se swngwi nao balugwi tongkha. Mane abo rasui painai omo ta swngmani balukha hai se. Aswk logi logi no rasu bai khe swngliya ta. Hinkhe tini phungo bo ang kisa khum rok kaimani nokno phunukgana. Hinkhe phari baire o. Tang hwnkhe ani o je khum jabra tongmani. O jaga o, o jaga rokni omo sasujakya hwnkha hwnkhe no thwi thango. Hinkhe aboni bagwi top to khali kwrwikha, ungko o jaga hinkhe kairwbaikha, ungko guri kairwbaikha duita oro, oro khe pura o top kaisa tangwi jani strawberry phangsa thwi thangkha, hinkhe o jaga kairi rwbaikha. Hwnkhe to gulap o orange colour o jaga kairwkha. Hinkhe strawberry emne ani o kok sate sate strawberry duita mankha, tak chanai. Hinkhe ani strawberry emne chara phaikhe to iko chara wngkha je nangnai rok naphai mankha hai se painai. Hinkhe bisi wngya kho, koita se baksa taklai wngya kho aswk. Tamo hata ni da thwina nai tongkha. Iko phai tongbaikha orobo. Hinkhe strawberry duita mankha jokhon suinai nagrana. Emne to tini watwi khora khiri khe kwlaio. Satung ta aswk tungliya tini, emne khe aram no nangkha. Ani rini colour baby pink. Oro bari tongkha tinta. Tinta. Hwnkhe nokhla guri phunukgani tini. Mane watwi ni pore mwkhwtwng rok bahai wngbaikha. Emne to kunu mwkhwtwng kwrwi sini. Je chwng yang je baire kaimani. A malik rok tabuk phaikha bolte no nok tangnani bagwi Ko nok tangnani hinwi sainai kwlangkha, hwnkhe chini mwkhwtwng rok je kaimani no thangbai sinai nosto wngwi. Nosto mogodam rok kosto mosto khe satungo kainai watwi tabuk jokhon achai watwi phaikha kisa lip lip torbaikha. O time o se borok phaikha. Tamo khlainai jaita jaga ba mar sinai chwng kisa kisa khlai chai tongmani o jaga chini jaga rok ba kwrwi ba aswk. Eko nok tongdrop simi se jaga hwnkhe ba yango tole tongo chini harung. Buphang tolani bagwi sawa wngya ta sawani bagwi. Haikhe ani ko je milok achai hwnwi samani, ah jaga kora, kora kwbangma wngwi tongkha, so, so. Tei darungno saimanya kho, darung khe to masa wano. Hinkhe chini thepung kaisa bo mungkha, khagwi maya, mandar chai tongkha buphango no already. Khagwi maya. Hinkhe latha bai yo sigirok khakha hinkhe bo abo pura se kupurwi thangkha, thangchina. Aswk khe buphang kuchukno i achagani. Hinkhe bani khakulung hinkhe aswk kwbangma mandarni jala bai bebak bosok wari se khibaikha. Bosok je bosok se chai khibo hwnkha hinkhe bo tamo wngnai ba bo tamo thainai hino. Tam bo jaga buar barnai, bosok gana, mane bosok osuk jora rok chawano, aiphuru hinkhe hinkhe a ganani je bwlai tongmani abo bo chai khibai. Lali se bo jaga kajak. Lale, lale. Alale. Khitung pagwi tongbo. Hinkhe ani chakumra kaiman phunukgano. Nahagadi chakumra kaiman phunuknani seka. Muphrai, o muphrai se iko. Omo kwchak jat sika iko kwchak jat. Abo se o jaga uko gari ni nok ni wa tongo. A wa bisingo habwi se iko nahari. O jaga se thangwi se iko mahai rok wng thangkha. O jaga se thangwi kuphur wngwi thangkha nahagadi. Colour se kwrwi kha boni. Godang wa bisingo se hwnkhe ba bo satung rok se maliya hwnkhe ba kuphur wngwi thangkha. O goyamo kaithani hini ma ba bono ba tangwi wa saka ba bo ba kaiba. Ani bwkhwnai kengwi se thangsi naisawi. Rong rong no haile ko ani chakumra rok swk torkha. Je bosta kaimani ko phunukgani tongmani. Iko bosta kairwmani jaga kwrwi hinkhe ba haikhe bosta kairwkha oro muski, muski bai ha rwinai kairwmani. Amo phrai bo bosta no kaijak omo bebak bosta kaijak omo soro uko gulab rok iko gulab barwi tongkha gulab rok o je khum rok bebak bosta kaijak. Omo rok bo bebak no oko drum tin rogo mangsa kaijak o khum rok je o jumka jat rok. Omo rok bebak bosta kaijak oi drum rogo sini goyam nahari ko swk torkha. Oro tinta hinkhe o saka o tinta abo se bedek paiya wngwi tongkha. Omo hinkhe tei kisa chikon chikon. Eko. Tei kisa chikon chikon. Hinkhe tei phangsa eko ombo tei kisa chikon. Mane ombo tei kisa chikon hai. O je first phunukmani abo taisa koto koto hai ma tongo. Ang koto jat wngkha hai ma khaka o ta. Hinkhe eko khum sarik bo aro bari tongkha. Nokno oko ekdin ang kun kun phunuk maliya ta. Hinkhe ang time maya wngwi nai vlog khlai maya. Video khlainai hinkhe no, hinkhe time short wngkha hinkhe no video khlaina to time onekta nangwi thango, kisa le late wngo hinkhe ba doti doti khlaite khlainani samung painani bwsani oboya sini rok hinkhe ba haino khlaijakya. Hinkhe chwng tabuk phunukgo nongno chini je mwkhwtwng kaimani ah jaga je tabuk bui nok tang phainai buini jaga o kaimani abo bahai tongkha mwkhwtwng phunukgo nongno tabuk haidi. Iko nahari denta, nahari denta mangsomo debak hom hom wng tongbaikha denta. Iko, iko. Yang khe tharo, omo khe jinga wanjwi, hingkhe 150 rok. Omo debak denta. Taklai chwng loss. Taklai chwng loss hingkhe yango bo ma taisa jaga bari rinai. Yango bo kaimani nahari korom milok rok kaijak. Iko, oko denta rok chwng tini omo haino kholwi sakha, omo hai kotor kotor no. Hingkhe koro jinga wanjwi rok kaijak. Ma samsota rok kai rijak taklai. Hingkhe chwng masa gala khatai. Tini ekdom mane sal ekdom aram tongthotok. Hai da Lali. Lali nahadi Lali, hello hwnwi tongbo khitung papa kugui. Tini ekdom sal aram. Berainani rok hingke omo hai sal rogo no aram nango. Tamo khlainai tabuk berainani rok to sombhob liya. Nogo mang tongwi no enjoy ma khlai sinai. Hingke tabuk kisa o jaga achukna thanda nobar chainai. Mic sai tongkhuna omono je 12ta ni simi bon wngnai, mane lockdown tongnai hinwi hinmani amono nungna. Hingke teisa tong malai lai wano rok bai. Tabuk kisa tongrana. Chwng nogo phaikhe ani thanti rok kwlaijak kho, hingke tabuk thaichuk chanai hinwi tongo chwng. Thaichukni shape se ekdom agi, ei nwng agi drawing khlaima hai da? Iko nahala thaichuk se pass hai ekdom Bangla ni pass hai. Bangla ni pass ong haino ma. Hingke omo bai rohormani omo emne thogo kwtwi colour bo naithok nung salo phunukmani mane light o phunukmani thaske to oro phunukha thaichukni se hai khe naithokmani. Hingke thaichuk tabuk chalainai tei dud muthungnai. Eko dud kari tonganai, karinai tonsini chwng thaichuk chalaiganai hingke noganti sima thangsinai Rahul noganti. Hingke ang noganti sokpaikha, ma current thanani swkangno mamwi songpaikha ang tini songpailiya. Songkha swkango romwi tubumani chwng, mane, eko kisa nola nola, eko omo to mai, tei tamo songkha omo phungni dalo, o jaga dal kisa tongkhuna, omo muiya miyani. Eko omo khe bwsani Maggi. Tei kunu kwrwi. Hingke ang current kwrwi motor gari chana hinwi yogwi tonglaio. Motor se yong phukjakma. Thaske to spare glak. Haino. Ingkor hai bwlam phukjakma se. Nuk sijak ya na thaske chikon chikon ba. Hingke tabuk dud saki nagrana. Dud saki toni rwnai tang hingke. Kumani lukhlaijak hingke taisa doti thanda wngnai. Oi dati thanda wngnai pho dati tungnai. Sakini, sakini. Tini current kwrwi hinkhe bahai jani wngno. Phaphai phaiya current gengo, current office o ta. Chini yang to current office gana nugwi tongo. Aro hor jwlai jwlai khe tamjani khamkha. Aboni bagwi current phailiya. Moni abo kamung khe dai di do, ri ri di. Hinkhe ang bo dudh ni botol o twi dai tongnai, da hinkhe dudh botol mwnamo, hinkhe twi dai tongnai. Khwna susinai, current bo kwrwi ba. Ui, thok. Yei! Thuya ma tongo anta current kwrwi hinkhe ba. Yang phadi nogo. Yei. Yaphar dari. Phagiri yang. Thampui war sukaro phadiri. Baro siri bo kai tongo. Hai tongo. Are. Babu ayang aswkna hinwi thangkha. Are. Thachuk chaya diba na. Ya hore. Ui, bisi kwchar kano kota. Kwlaiman phaising norom kota. Kholai de chana. Kholai de. Kholai hinkhe mai khe surprise. Baba, tamo shape jaba. Mare, tamo shape. Mango shape ta. Mango ba wngkha nang nang ta. Haya. Bwswlwi ta. Ke ta, tabuk thaichuk chalai sinai. Rwng chaini yang kaisa. Kwtwi. Tamsa tamsa nangkha. Hinkhe tini current bo kwrwi aswk tai vlog vlog rwliya. Hinkhe tei kaisa vlog o malai lai wano. Hinkhe tini bagwi aswkno jotono tata bye bye.